Selamat pagi rekan-rekan. Ini untuk sementara mau cara memandikan burung lovebird dengan menggunakan deterjen. Kita tuangkan dahulu deterjen ini 2, 3 ya. Kita kasih air dahulu untuk memandikan burung lovebird menggunakan deterjen ya. Dengan menggunakan botol dan gayung ya. Sudah dirasa sudah cukup, mari kita tutup dengan tutupnya ya. Lalu kita tekan selesai. Kita semprotkan ke lovebird kesayangan kita. Supaya menggunakan deterjen ini, deterjen Sunlight. Ini supaya bulu-bulunya supaya terlihat mengkilat dan rapi. Jangan sampai mengenai matanya rekan-rekan. Ini lagi, ini yang berjenis kelamin betina rekan-rekan. Ya, kita balik dulu. Semprot lagi, ini berjenis kelamin jantan. Kenapa saya menggunakan deterjen Sunlight? Karena untuk mengkilatkan bulu-bulunya. Kita mandikan, sampai basah kuyup rekan-rekan. Lovebird-nya sudah jinak nih. Kita pompa lagi.
matikan lagi. Ini ceritanya lobat cerita mengangkrem. Mengangkrem menghasilkan satu ekor anak. Lobatnya lobat ini warna kobal. Ya, pindah ke yang betina. Kita mandikan dulu lobat betinanya sampai basah kuyup. Habis mengeram ini, selesai mengeram rekan-rekan, makanya saya mandikan sama sunlight. Kegunaan dari deterjen ini untuk yang pertama mengkilatkan bulu-bulunya, yang kedua membunuh kutu-kutu supaya kutunya itu mati rekan-rekan. Kegunaan deterjen ini untuk membunuh kuman-kuman. Betina rekan-rekan, betina ini yang jantan. Kuyup rekan-rekan. Ya, kita bolak-balik lagi, semprot lagi lobatnya. Ya, dimandikan basah kuyup. Yang satu ini alasan deterjen untuk mengeluarkan bulu-bulunya, dan yang kedua supaya kutu-kutunya itu mati. Kutunya bisa mati. Kita menunggu pembilasan rekan-rekan. Selesai kita mandikan dengan deterjen, lalu kita bilas dengan air bersih rekan-rekan. Lobatnya ini yang kedua kalinya memandikannya ini dengan air bersih untuk membilas lobatnya, bulu-bulunya, agar sisa-sisa deterjen itu hilang rekan-rekan. Sampai kita mandikannya sampai sisa-sisa deterjen itu hilang rekan.
kita balik dulu sangkarnya. Ikan sudah bersih nih, deterjennya sudah hilang. Ini yang betinanya juga kita bilas dengan air bersih agar deterjennya hilang, rekan-rekan. Kita bersihkan ini agar deterjennya hilang semua, rekan-rekan. Ini habis mengeram menghasilkan 1 ekor anak. Sudah selesai, menunggu kita jemur, rekan-rekan. Sesudah dimandikan, burung lobsternya saya jemur, rekan-rekan. Sinar mataharinya terang benderang, rekan-rekan, terang sekali matahari ini. Nah, sesudah kita mandikan, kita jemur. Ya, begitulah cara memandikan burung lobster dengan menggunakan deterjen dan dibilasnya dengan menggunakan air bersih. Sekian, terima kasih rekan-rekan.